Kemampuan lu tuh keluarin sampai semaksimal mungkin. Lu berjuang sampai titik darah penghabisan, dan yang terakhir lu main pakai perasaan, pakai hati. Kalau lu udah pakai hati, lu pasti seneng dan nggak ada lagi yang berat, semuanya enteng. Iya, Pak Ustadz. Pakai hati, Pak Ustadz. Yaudah deh, Pak Ustadz. Dan terakhir lu serahin semuanya sama Allah Subhanahu wa taala, hasil akhirnya. Yang penting lu udah berjuang sampai mampus. Makin lama makin enggak-enggak ya kelakuan lu ya. Dasar sinting lu. Pergi sana lu. Ya Allah, darling, lah. Abang ngelakuin ini semua gara-gara lu, darling. Kan lu sendiri yang ngomong kalau lu demen sama koboi. Mas Koboi sayang. Ayo, ayo, ayo. Kamu ya sayang. Apa-apaan? Nama gua bukan Mas Koboi. Nama gua Rojak bin Duran Duran bin Ala Romansa. Ya terserah apa kata lu aja, kita pulang yuk. Kita pulang. Aduh, Romla, bilangin apa Romla, nama gua Rojak Romla. Gua bukan orang gila. Kamu paling sini sayang. Pak, Ayo, iya, kita pulang bawa dulu ya. aja tuh emang orang gila. Ya, Romla kagak mana. Romla. Daripada dia ngerjain gua mulu tiap hari, godain gua mulu. Papa lepasin, apa Papa lepasin, Pak. Ya. Saya bukan orang gila, Pak. Pak, saya bukan orang gila, Pak. Beneran, sumpah, Pak. Pak, bentar, Pak, bentar, Pak, bentar, bentar. Bentar, Pak. Yang gila bukan saya, Pak, sumpah, Pak. Siapa? Oh, Pak, Pak. Ah. Akhirnya lolos juga gua. Barangan batu petugas. Orang ganteng-ganteng begini dibilang gila. Lu tuh yang pada PA. Kagak kenalin orang mana gila, mana ganteng. Ada niru gua nih. Koboi gadungan. Gua nggak terima. Iya, sekarang lu gua tangkap. Siapa lu? Pakai dandan koboi sama gua lagi. Enak aja, lu yang koboi gadungan. Koboi gila, lepasin kagak? Lu main bebet aja, lu kira gua kebo apa? Lepasin! Enak aja lu. Lu harus dihukum karena lu sudah meniru mat koboi. Sekarang lu harus kuhukum. Bulu kaki lu gua cabutin. Ah, jangan, Bang. Ampun, Bang, ampun, jangan, Bang. Gua ikat lagi, ntar lu kabur. Ampun, Bang, ampun, Bang. Bang, ampun, Bang. Mas Koboi sayang. Nggak mau. Sayang. Nggak mau. Ayo kita pulang ya. Kamu jangan nakal ya. Maaf ya Bang, tadi kita salah tangkap orang nih Bang. Ini dia orang yang kita cari Bang. Sekali lagi saya minta maaf Bang ya. Ayo pulang sayang. Tembak, iya tembak. Dar, ah mantap. Pak, ini saya bagaimana, Pak? Aduh, Pak, bukain dulu dong, Pak. Pak, woi. Bapak. Pak Ustadz, besok kita bakalan ngelawan anak bule, Pak Ustadz. Bener banget, Pak Ustadz. Mereka tuh kuat-kuat banget, Pak Ustadz. Mainnya juga rapih banget. Taktiknya juga, Pak Ustadz, canggih banget. Pokoknya, Pak Ustadz, mereka tuh dahsyat, dahsyat, dahsyat. Iya, Pak Ustadz, taktiknya bagus banget. Iya, Pak Ustadz. Dengar-dengar juga dia tuh pernah menang juara nasional antar sekolah, Pak Ustadz. Aduh, bener Pak Ustadz. Katanya tuh orang bule tuh emang bener-bener hebat. Gak ada yang bisa ngalahin mereka. Aduh, Mat Gondrong jadi khawatir nih. Kita bisa menang kagak ya? Soalnya dari dulu tuh orang bule pasti lebih hebat daripada orang kita. Iya, Pak Ustadz. Bener tuh, Pak Ustadz. Astagfirullahalazim, siapa sih yang ngajarin lu ngomong kayak begitu? Hah? Lu mau warna hijau, lu mau warna biru, lu mau orang bule, lu mau merah, lu mau kuning, itu semuanya sama aja di mata Allah. Yang ngebedain cuman ketakwaannya aja, paham lu semua? Paham, Pak Ustadz. Oh, udah ya, kalau gitu maafin Mat Gondrong ya, Pak Ustadz. I'm sorry, Pak Ustadz. Tapi emang bener-bener mereka itu emang canggih. Mantap. Kayak komputer. Iya, Pak Ustadz. Pak Ustadz, taktiknya bagus banget. Puter, puter, puter. Gue bingung sama lu pade, lu baru dikepret dikit aja sama mereka langsung ciut. Lu tunjukin dong mental lu tuh sekeras apa, sekeras baja. Kemampuan lu tuh keluarin sampai semaksimal mungkin. Lu berjuang sampai titik darah penghabisan. Dan yang terakhir, lu main pakai perasaan, pakai hati. Kalau lu udah pakai hati, lu pasti seneng. Dan nggak ada lagi yang berat, semuanya enteng. Iya Pak Ustadz. Hati Pak Ustadz. Yaudah deh Pak Ustadz. Dan terakhir lu serahin semuanya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasil akhirnya. Yang penting lu udah berjuang sampai mampus-mampusan, udah. Udah sekarang lu pada pulang, kerjain PR yang belum ngerjain. Dan baca buku apa yang besok lu bakal pelajarin. Jadi lu nggak bego-bego banget depan guru lu. Udah, sana, pulang. Cari nama bokap lagi lu. Hati lu semua, Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Keng, lu anterin yang perempuan-perempuan dulu, Keng. Iyalah, Lu. Pak Ustadz. Ya, Assalamualaikum, Pak Ustadz. Iya aja lu. Mati. Lu ngapain nih? Tadi gue liatin cemberut mulu lu. Di sekolah, Wati kecewa banget ngeliat teman-teman Wati. Bukannya pada semangat, pada pesimis. Mereka itu udah pada nyerah sebelum bertanding. Emang susah sih, Wati. Mentalnya bangsa kita emang kayak begitu dari dulu. Gampang banget nyerahnya. Bentar-bentar pasrah, bentar-bentar pasrah. Temen lu tuh kudu dikasih motivasi. Gua ada akal. Apa yang lu bilang, Din? Sekolah lu mau tanding sama sekolah bule? Nyak kudu dateng nih. Pasti pelatih bule tuh ganteng ya, Din. Tampangnya kayak David Bohlam. Ngaco, bukan David Bohlamnya, tapi David Beckham. Ya maksudnya juga entu, David Talam, ya kan? Terserah deh, terserah. Kalau tadi Enyak kawin amin tuh bule, dan dengan kecantikan Enyak, pasti lu bakal jadi anak cakep banget. Lu itu kan cantik banget. Pasti orang-orang bule itu bakal suka. Matanya, bibirnya. Aduh, pasti gue bahagia banget. Kalau gitu, Enyak kudu ikut ke sekolah lu berdua. Enyak penasaran, pengen ngeliat pelatihnya musuh lu. Pasti dia orangnya keren banget, udah gitu ganteng banget. Terus matanya biru ya, rambutnya agak keemas-emasan gitu. Wah, pokoknya keren deh. Kalau Enyak nih dapat suami kayak begitu tuh ya, Enyak bakalan perbaiki keturunan dong. Maksudnya, Enyak nggak suka punya anak kayak Wati? Termasuk Iwannya. Maaf ya, bukan begitu maksudnya. Maksudnya nih, lu berdua sih emang udah keren. Keren banget dah, cakep. Anaknya Enyak, keturunannya. Masa Enyak nyesel? Kagak bakal nyesel Enyak sih. Semua orang termasuk Enyak selalu aja nganggep bule itu lebih hebat. Apa sih kelebihan mereka? Iya, Nyak. Kagak ada. Maksudnya Enyak nih, lu berdua cuman beda-beda tipis banget nih, tipis. Beda sedikit. Cuma kurangnya matenya kurang biru ya. Terusnya rambut tuh kurang agak keemas-emasan gitu. Hidung lu juga kurang agak-agak dikit mancung, kurang dikit aja. Terus udah gitu kurangnya, lah. Ye. Kenapa ya? Dua, apa gue salah ngomong kali nggak? Kagak. Besok anak-anak pasti pada kaget dah. Ngeliat dandanan gue. Gue mau dandan kayak ala-ala bule gitu dah. Ah.